C'è preso busto? E dopo? In mezzo E come no? Devo fare la zona? Scusami, ti ho seguito Alla cieca Alla cieca Che lo fa? Alla cieca E' un po' più per me E' un po' più per me Ma ti stasso muovo Ma non lo devi sentire Eh no eh No Ah esatto E' un po' più per me Ha freddo così E' un po' più per me Ma fidi minga E lo seguo ma non mi fido tanto eh No Scannato Scannato E questo non l'ho ancora fatto eh Anche E' un po' più per me Si vede che vanno a scuola? Rialzarlo tutto come hai fatto te perché sennò sarebbe da fermarsi e poi ripartire ma... E' la telecamera vedi? Io ho fatto quasi uguale eh? Io la prima volta ho fatto quasi uguale ma l'ho beccata e lo sai che se ti aspetto ti ciuffo eh? A zero! Bravo! Bravo! Grazie a tutti! Grazie a tutti!